Оччоҕо аренда быһа холоон биһи хаччыбытыгар таардахха төһөнүй? Биһиэннэн да өтө үчүгэй Быһа холоон средний дии. Ортотунан. Ортосто 105 тыһыынча буолуо. Средний квартира, то есть люкс им ботах. Простой квартира, просто семьянан икки-биир оҕолооххун. Москва курдук эбит. 105 наһаа. Онно ынырык центр буотах. Кырдык туох центртан хүрбэччэ отучча минутэ кырыыһа. Тоҕо олох центрга оттон улаатын сыаналар буоллаа дии. Ол иһин бу бу буонык периферия түтөччөн сүүс биэһэн сүүстэ курдук хаҕаланаллар. Олох кыралар холобур олох кыралар били баҕар туоххайын көрбүккүт буолуо. Видеоннан игин бу дьоппуоннар кыра квартира олороллор диэн. Ол буолаана туох квартиралар временнай уонна биһи общагабытын курдук холостойдор олороллор, студеннар, иностраннай студеннар иин олорор дьиэлэрэ. Күп кыра олор диэн. Олор кыраҕа олороллор аха. Онно арендата чаа биэһэн иин саҕалааһын бар. Хадда эрэ мин көрдөхпүнэ дьиэлэрин наһаа ыкса турар быһалаахтар дии. Оннуттан киһи маннык түннүктэн түннүккэ да ыстаныан курдук. Биһи олорор райоммут холобур оройуон районтан эмиэ тутулуктаах. Киэҥ киэҥ баайылар эмиэ бааллар. Билигин олорор оройуонум ынырык астык. Аттыгар туох да дьиэ суох уонна туох океан көстөр, залив, салгын бөҕөтө игин маннык туохтаах. А, ки Япония холобур сир учаастагын туһунан ханан да көрүмэ диэн этэллэр. Холобур, наһаа ыарахан диэн этэллэр. Хайдаҕай оттон? Токио участ Токио аттыгар баар учаастактан, конечно, ыарахаттар. Баҕаһана мечтайдабаккын даҕаны дииллэр. Мин Токиоҕа сир баҕарбаппын, мин туохха баҕарабын. Шизуока диэн префектура баар хэп. Туох диэн переводтанар. Шизу диэн туох тишина диэн туох буоларый? Чумпу. Чумпу диэн, Ока диэн регион диэн, Шизуока диэн префектураҕа участоктанахпын баарабын, хэп. Фудзияманы көрөн турар, уонна Тихий океаны. Ити барбыта самый биллэр гравюра «Большая волна» диэн Хаксан. Ол, ол, он, именно ол Шизуока префектура туга диэн көрүҥэ. Онно тахин ол префектура кыртык түгэх диэки лаққына хыната наһаннык ыарахан буота. Наһаннык страшный буотах. Тон это Ачча квартира сыаната хайдаҕай кыайан билигин даҕаны ылбакка иһилэр буолахатына. Чаабыта миллион долларов диэн төһөнүй? Миллион долларов да. Ага. Ол миллион миллион долларов США. Жизнь будет хороша. А то Толто миллион было. Того миллион было. Тон ол ол аны средний квартира бо. Ынырык крутой олох манык люкс им ботах оннаһаатар нормальный простой квартира. Ол бара аренда бар. Квартам бар. Аһара бит а, 9 миллион. Оттон туох ылар дьоннор бааллар. Билигин оттон икки үлэлиир буоллаххытый уонна оттон кэргэниҥ карьератар үрдээн иһэр буоллаай. Кини биһитини туохтуур буоллаа. Мин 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 үлэм наһаа бака рестораммар игин туохтуур баранар. Ону маны дьиэҕэ айыныларым уопсайынан ол социальнай медстраховканы барытын барытын кэргэним дьиэни игин аренда куортамын игин. Оҕолоох дьоҥҥоттон биллэн турар уһуйаан наада буолар, оннуттан оҕону биэрэр хайдах уустук дуу, судургу дуу? Кини детсадтыгар сылдьар кэмигэр тайаамаҕа олоруппут. Онно олаана туох провинция буолан сыаната да кырата, онно бар, бар уочарата эйин да харазы ылар этилэр. Токиоҕа холобур оннук буотах. Барытыгар эмиэ уочарат да уочарат, киһи да киһи, оҕо да оҕо. Блин, оскуола оҕото, ахсыс класс. Кини бэйэтэ сылдьар. Онно а детсад сыаната туохтан тутулуктаах? Официальнай хамнаһыттан родителей. Уопсай быраһыана. Ону эмиэ көрөллөр дии. Ону аһаа, холобур аҕыйах хамнастаах буоллаххына, ыйытаах аҕыйах. Ынырык элбэх хамнастаах буоллаххына, онтон ону уонна биир же условие төһө да хамнастаах буол, государственный детсад буоллаҕына, оннук же ас аһыыра, сылдьара, бile үөрэтэрэ игин. Доход куттан көрөллөр. Доход аһаа. Блин, даже такое туох баар. Ыйга ханнык эрэ цифраҕа дылы нормально, онтон үрдүк даже смысла нет зарабатывать, то дэргэн бир бырагына өссүрдэн биэрэр. Хорохтор ол иһин этэр, ула хамнаспын улаатыннарыма маннык хааллар диир биир райоҥҥа. Онтон вот. Короче, барытын Ол медстраховкаҥ эмиэ барыта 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 процентуально. Чоҕуну үрдүк хамнастаах буоллаххына, пенсияны эмиэ үрдээн биэрэр буолаайы. Аха, стажкыттан иин көрөллөр иин. Мин билин эмиэ это хүрбэ хастартан бары пенсионер буоллар дии. Пенсионный книжкалааххын иин. Обязательно. Аха. Мин пока били стажым мин туум да суох. Тон уже туохтаахпын примерный пенсиям уже сыаната биллибитэ 96 тыһыынча иена. Ну лаата 60 тыһыынча хоккой курдук буолуо. Дии. Туох да стааһа да суох, туга да суох, оннук уже ага. Безработный пенсия это были тохчер тугара пенсионный дилер бут Туох аха. Тон оннук кэлбитэ Үлэлээбэтэх ааспыкка. киһи Конверт үлэлээбэтэх. кэлбитэ, ону көрбүтүм. Эһиги Минимальный минимальная пенсия диэн буолар. Ваша это будущая пенсия. Диэн Тон ол дьигинэн наһаа оннук курдук сыана пенсия Кинилэргэ кыра буоллаайы. Кыра. Биир хаччытынан оннук курдук. Биһи хаччыбытынан 30 тыын курдук буолуо примерно. И үчүгэй, и хорошо. Япония холуур тан икки икки кыракый туоххолордоҕун бут префектуралардаҕын Японияҕа эн тугу сөбүлээбэтиҥ? Префектура уонна Токио. Хуох вообще Япония. Минустара. Тугу сөбүлээбэккиний холуур Япония? Бастаан кэлэн баран минуһум элбэх этэ. Били өйдөөбөт буоллаҕым дии тугу Япония олоҕун дьаһаҕын. Ол иһин бу тиийбэт, ол тиийбэт игин диэн бэйэм бэйэм проблемаларым буолла. Дьон суох, табаарыһым суох, аймахтарым суохтар, барыта барыта маннык хаддыр наһаа үчүгэй көстүбэт буолла. Онтон билин уже 14 сыл олорон бараммын, бэйэбин уже дьоппуоннар олохторун кытта биирбин диэн оннук улахан туора минустарым суох. Улахан минус туох аймахтарым суохтар. Оттон манна киһи саха сиригэр хайдах эрэ киэҥник тыынар курдук, анараа атын дойду итэҕэлэр кыараҕас курдук дии. Саха сирин киэнин ахтыбатыҥ дуо? Тоҕо инник диэн Японияҕа Япония ынырык киэҥэ. Да? Аха, бара Хайдах дьаарынара. бары көрдөхө кыараҕас баар курдук. Ол самый эһиэхэ Эн хандах ханна да сөбүлээбит сиргэр бараҥҥын холобур туох тэлгээн баран тэллэх тэлгээн бараҥҥын олорбоккун, там аһаабаккын. Олорон биһи Ханната хантиеҥэ шашлыктаабаккын. Японскайды холобур тылын билэр буоллахпыт ти кэргэмминээн ол иһин эмиэ хомунабыт да барабыт даҕаны саха сирин курдук олоробут массына баран гынан баран хайыын конечно били туох цивилизация буолан баран холобур шашлыктаары гынабыт ти булабыт туора район маннык бу территория администрациятыгар эрийэбит биһи кэлэбит шашлыктыы бронируйдуубут онно кэллэхпитинэ уже үчүгэйдик маннык билимнээбит буоллар Ээ, услуга де. Уһа туох ойурга мастаах, уулаах, там оннуктаах, мына үчүгэй баайдык ол аттыгар же душ, туалет барыта онно бар. Это куорат биһиэтинэ куорат Аха, ону Японияҕа булаана по всей Япония оннук. Дьиҥинэн ынырык туох босхо уонна киэҥ Япония бара дьиэххитин наада. Уонна туристическай маршрутунан сыртаххытына, конечно, куорат эрэ быыһын көрдөрүөхтэрэ дьиэххит, онтон олорон киирэн бардахха ханна баар тиийэр буолаан дибээн. Салгына хаддай? Салгына чуобай. Муора халгына буолай. Муора халгына, буруойун халгына холобур тохтоһох оннук. Смог игин суох Токиоҕа, Японияҕа уопсайынан. Ата кыра остров буолан туох буолай? Ойуурдара да 80% Япония 70% ойуур. Онно да туох диэн даже баар сир киһи атаҕа даже үктэммэтэ хайдар баалар. Тоойдорго хайа барыта хайалаах дойду. Онтон тугу Японияҕа сөбүлээтиҥ? Чуумпу олоху сахалыы то размеренно тихо диэн туох диэн буоларый? Тон туох буолай? Чуумпу диэн буолай. Чуумпу. То ынырык спокойный дойду туох да улахан уларыйта суох. Холобур биир кафе турар дии уже 100 сыл оннук туран сөп. Ол же кафе оннук же тугу астыыллар. Ол же астара, ол же кофелара, туох да уларыйбат. Онтуканы сөбүлүүбүт. Холобур, манна Дьокуускайга тэҥнээтэх бары ынырык түргэн. Туора хаҥа аһыллыбыт, аһыллан баран уже аһыллыбыт диэбит курдук. Ким эрэ кэргэн тахсар уже, уже расуоттаспыттар. Ынырык түргэн ди барыта. Оҕоломмуттар, хайа оҕолоро уже байбалаабыт. Ынырык түргэн. Бу Саха сирин олоҕо ынырык түргэн туох диэбит курдук успевайдар. Өссө биэни бытаан булай. Москваны иҥкин тэҥнээтэххинэ атын куораттарга Оттон Деревня була би. То Япония холобур ол иһин ынырык былыргы фирмалар им бааллар дии. Туора фирма аһылынах арыйдахтарына навика сабыллыбат хаһан даҕаны. Аа, ол аата бэйэлэрин дьыаларын көлөнөттөн көлөнөҕө биэрэн иһэр буоллахтара дии. Холобур, Саамай мин арыйабын, мин ону оҕом дьарыктанар, оҕом оҕото дьарыктаныахтаах диэн суоттааннар арыйар буоллахтара дии. Арыйар да буоллахтар. Биир кафе бар Киотоҕа. Ону буоллаҕына ол туга сааһа 500 саастаах кафе. Ынырык дии чайной, ынырык чай оҥорор. 500 5 үйэ үлэлээбит. Оннук же ааттаах, оннук же семья тутан олорор, оҕолоругар им биэрэллэр. Кыччаабыта 100 саастаахтар фирмалар. Ол иһин ити мин оҥорбут фирмам холобур наһаа баҕарабын өссө 100 сыл баар буоллун, ким эрэ дальше ыллын, онно сайыннардын диэн. Оҕолоргор тиэрдэҕим. Аха. Тан көстүө. Өссө плюс диигин да, плюс спокойствие, комфорт диэн сөбүлүүбүн. Барыта били нууччалыы эттэххэ умная техника, өйдөөх техника да. Ханан эрэ өйдөөх, ханан эрэ Эмиэ бааллар диэн. Бааллар аһаа. Уонна улаана холобур аҕуоннар аҕуон сылларга тугу эрэ ынырык үчүгэй система оҥороллор дии. Ол ол факс холобур. Факстан туттаҕын да? Блин, хоп. Ол факс ол аҕуон сылларга, 70 сылларга киирбитэ система. Билиҥҥээҥи оннук четкайдык үлэлиир, онно ким да ол систематтан түспэт улахан компаниялар игин. Үлэн Сорохтор туох дииллэр прошлый век дииллэр һэ. Миэхэ ханаабар булаана наоборот туох курдук стабильность. Үлэлиир, үлэлиир. Уонна почта ынырык үчүгэйдик үлэлиир. Туох баар наадалаах дөкүмүөннэр олох олоҕун маннык туохтуур важный дөкүмүөннэр барыта почтанан ыыталлар. Пенсияҥ туга, вычеты, расчеты, налогтарын туохтарын барыта строго почтанан кэлэр барыта. Да, оччо гаджет диэн ото О, гаджет диэн барыта баар, баар, баар. Туох барыта хайдыбыт дойдута курдук ханыгыммыт. Технология хаамай хайдыбыт дойдута. Ото Великобритания эмиэ почталара саамай туох диэ сайдыылаах. Тугунан туох диэн ханна эрэ аахпытым. Ээ, ол аата электронный документоборотка наһаа итэҕэйбэттэр буоллаҕа дии. Ол эмиэ баар, һэп. Атын наһаа итэҕэйбэттэр буо иһин биир аата. Билигин госорганизация иһин биир тугунан ыытар. Почтанан ханна эрэ аахпытым дойду сайдыыта, цивилизацията именно почтанан көстөр диэр. Почта чуолкайдык үлэлиир буоллаҕына, ол аата дойду ок диэн связь бар. Хайдылаах, хайдылаах. Вот. Итэҕэллэрэ, сиэрдэрэ, турдунара хайдаҕай? Улахан туга итэҕэллэрэ буддизм уонна бэйэлэрин кэннэрэ синтоизм бар. Синто туох курдук Хаха итэҕэлин курдук эмиэ туох диэбит курдук. Айылҕаҕа сүгүрүйэн. Туох барыта айыылаах диэн да? Тыыннаах. Тыыннаах диэн туохтаахтар. Онтон буддизм киирэн Иччилээх, тыыннаах. Иччилээх. Онтон ол синтоизм буоллаҕына ынырык строгай диэллэр, туох дииллэр, строгай мынык религия буотах. Хаха итэҕэлэ эмиэ строгай буотахпыт да биһи ороҕоспалыыбыт, ол үрдүнэн День Святого Валентина ылабыт ыйыммыт да бэбэбэтин мэһэйдэспэппыт да биһи туохпут итэҕэлбит Япония эмиэ оннук же синта туохха да мэһэйдээбэт буддизм да баар төһө католическай бырааһынньыктары олох олох бэйэлэрин бырааһынньыктарын курдук бырааһынньыктыыллар онтука эмиэ үчүгэй Онтон көҥүл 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 аһаа босхо оһоҕус народ онно этэбин диэти били буруоннан ыраастаналлар нам бастаан көрөн баран храмҥа киириэхтэрин үчүгэйдик мынык мынык гыналар аахалар курдук ти вот а то буддизм хаддар майгыннаһар была аха майгыннаһаллар буддизм буро буддизм мынык атын атыттар храмнара үчүгэйдик. хайаабаппын, өйдөөбөппүн ону. Оттон сиэри-туому төһө тутуһалларый? Холобур, биһиэхэ уот аһа ханна да тиийдэххинэ ас ууруохтааххын, уоккун аһатыахтааххын диэн баар. Оттон кинилэргэ оннук сиэр-туом баар дуо? Кинилэргэ храмнар бааллар. Ханна баар хаҥа префектура сиргэ кэллэр даҕаны храмнарыгар бараллар. Туорай мас Туорий диэн барбыт ол онно бараллар. Храматтар турар, онно баран көрдөһөллөр игин. Аха, часто сылдьаллар. Туох курдук таарыччы ханна кэллэхтэринэ киирэн ааһаллар. Ыал буолуу өттө хайдаҕый Японияҕа? Атын ыал буолаллар, аха, туох саастара буоллаҕына, саастарынан этиэм дии. Биһи биһиннэн тэҥнээтэх хой тоҕус ыал буолаллар. Хүрбэ 9, 30, 35-тэригэр бастакы оҕолоноллор. Холобур, эр киһи 35-иһигэр буоллаҕына бастакы оҕолонуон сөп. Кыыс сүрбэ тоҕуһугар, отутугар игин. Арый хойутаан Хойутаан Үлэһит Үлэһит аһаа кыратык он тугар игин атаҕар игин туран игин бараннар ыал буолаллар. Оннук иитэлээхтэр дии. Туох көҥүллэммэтэй? Тугу гыныһыахтааххыный? Туох диэн барытын нууччалыы этиэхпин эрэ сөп. Япония холобур ынырык свободнай дойду, но твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Атын анык мейва кукка атын атын киһи эйгэтигэр Ага, туох принцибынан олороллор? Японны така мейва кукка кенай. Не доставляй неудобства окружающим. Ол саамай туох. Атын киһини таарыйан, тыыттан, ааҕан, саайан, ол, ол ону ол иһин айдаарсыбаттар, ол иһин улаханнык хаҥарбаттар. Метроҕа, автобуска ким да телефонунан кэпсэппэт, холобур ким да кэпсэтиэхтээх уонна звугун барытын арааран баран туох да тыаһыахтаах тытыҥ тытыҥ Да? Ким да ону хайаабат. Тойтэргэ баҕар аттыгар тур аппаратта, хүрэх аппараттаах киһи бар буолуо дии. Ону телефоннай туох волна буккуйан хөп датчиктарын ол иһин телефону улааһыра туох ханнар киирэр буолхан бартын араабын Мэһэйдиэх ухтаахын була. Мэһэйдиэх дьоҥҥо ол хаамай олоҕор улахан туох мэһэйдиэх туох да мэһэйдэ аһаарыахтаахын диэн да. Албыннааһын, мэһэйдээһин уонна буоллаҕына туох социумҥа үчүгэйдик туттуохтааһын хайахтааххын диэн ити үс улахан туох быраабыла диэххэ сөп. Дьоҥҥо үчүгэйдик. Үчүгэй аха дьон туһунан лифткэ игин анньыһанньа киириэхтааххын дьоннор ыытыахтааххын. Ну дьоҥҥо ытыктабыл убаастабыл баар Ытыктабыл убаастабыл баар буолуохтаах. Таарыйан аһыы суохтааххын. То о дьон эйгэтигэр киириэхтааххын була. Тойтэргэ кинилэр Көҥүлдүү илигинэ диэбит. Аха, ынырык элбэхтэр дии. Оннук быраабыларын хуох эбитэ буоллар хаос буолуо этэ. Кэминэн хайаатаҕа диэбит киирбит бэйэтэ оннук өйдөбүл хаалан хаалла. Били кыракый учаастак бу туохха үчүгүйдүк олоруохха диэн оннук. Сокуоннара төһө кытаанаҕый? Онуттан бу эйгэ уосайынан сокуону киһи өттүгэр туох сыһыаннаахтарый? Сразу это полиция киирэр, сразу звонок, сразу маннык заявление. Онно албыннааһын эмиэ туох, хаамай туох. Албынныыр киһи туох Бастаммат Бастаммат, аха. Потерять лицо, эрэйин хүтэр диэбит курдук. Это самый большой позор японца, потерять лицо. Оннукка хайахтарын өптө? Уже обществоҕа Казнь диэн буолан сөптө. Казнь диэн бар да? Смертная казнь бар Японияҕа. То улахан туора буоллаҕына. Киһини өлдөххүнэ Оннук курдук аха. Бар. Законы строгие. Онна төһө да строгай буолбутун иһин, холобур, алҕас иин гыннаххына, мин били массыына ыытабын Японияҕа, хорохор буолаа туора знак көрбөккө ин бараалабын игин, ону иккитэ уже туталаһыдьыбытым хэп, ону дьоппуоннар көрөн бараннар атын объясняйдыыбын, көрбөтүм, прости гыныы, оны ыыталлар. Ол иһин киһи киһитинэн эмиэ өйдүүллэр. Сразу не положено индин наһаннык суох. Албыннаабатаххына, чиэһин эттэххинэ, мин аһаа сыыстым, сыыһа туораатым, туруохтаах этим, өйдөөтүм. Ону көрөр, ча бар диир. Оннук иккитэ ыыта сылдьыбыта. Камералар иин бааллар да? Бааллар. Только наһаннык туохка бааллар уулуссаларга, туохха зданияларга ген. Камеранан массыаны штрафтыы штрафтыы туппаттар. Мээнэ туппаттар. Туора улахан туора ынырык улахан перекресток кэйин буолуон сөп. Кол Таиланҥа полицияны көрбөккүн дии почти. Япония баалар Токиоҕа особенно сылдьаллар. Патрулируйдууллар сылдьаллар. Блин, турист элбээн иин өссө элбээбиттэр буолуохтаахтар. Туристическай кэм хаантан хаалынарый? Корона кэнниттэн Япония аһыллыаҕыттан Японияны олох хайа тардаллар диир хаһып. Омук бэйдэ кэлэр аха. Былырыын холобур сүрбэ 5 миллион сылга киһи турист кэлэн барбыт диэн туохтаабыттар этилэр. Японск не бээлэрэ ол Россияҕа хабыылаах пока. Россияҕа пока хабыылаах буолар. Япония да Хоох аһаҕас. Визаны туохтук Россия Россия чүөбэтик биэрэллэр. Туох визаны бээлэрин визалара да? Аха. Шенгенскэй. Хоох японскай виза. Японскай посольство. Саха сирэ Хабаровскайга сыһыаннаһар. Онно бары виза биэрэллэр. Японскай. Япония политикатын көрөҕүн истэҕин дуу иһин? Наһаа онно интэриэһиргээбэппин. Так, конечно, истэбин, билэбин. Көрөбүн. Эн дойдугар кэлэн бараҕын, оннуттан айаҥҥар төһө үп ирдэнэрий? Ата сылга биирдэ кэлэ сатыыбыт. Тоҕо диэргэ оҕом баҕарар. Оҕом кэлиэн баҕарар, дойдутугар, аймахтарыгар, убайдарыгын иһин кытта көрсө, ол иһин туох да буолбутун иһин кэлэ сатыыбыт сыл аайы. Тугунан кэлэбит биһиги Кытай нөҥүө Харбин куорат үчүгэй баай туох рейс. Холобур, Токио Харбин 2-3 час чугас дии, уонна Харбин Дьокуускай сколько? 2 часа дии, 2 час наһаа үчүгэй. Уонна биир киһитэ барыыта кэлиитэ уопсайынан биир киһи улахан киһи 100 000 куба иһинэн чэ 98 иһин буолуон сөп. Туох туга ыарахан именно Харбин Дьокуускай рейс. Онтон Харбин Токиолаана биир биир киһиэхэ хүрбэтинчэ туда обратно. Туда обратно диэссе. Оччоҕуна декориум барар буолахана. А, изи. Да. Толо түпчигиге хин тугу булуохха олор хил булуохха. Уонна Япония туох те ынырык уонна киһи өйдүүрүгэр боростуой дойду уонна безопасный көмүскүллээх дикарем сылдьар туох дии саныыбын олох Үчүгэй да? Үчүгэй аһа. Ханна барарга сөбүлүүҥ этэй? Бастаан туран, бастаан туран тугух буо, конечно, столицата Токио. Значит, куорат улахан, киэҥ, ыраас, уонна кыратык туристическай баҕар өттө ынырык элбэх дьонноох буолан кырдык туораан атын районнарын көрдөххө үчүгэй баайы. Уонна былыргы столицаларын Киото, Киото эмиэ үчүгэй куорат. Намыһах, былыргы туох олох атмосфера витает диэбит курдук. Храмнара игин Киото наһаа үчүгэй. Онно табалар куораттара Нара, наһаа үчүгэй куорат. Онно Осака. Тэчичик куораттары көрдөххүтүнэ үчүгэй как раз. Уонна Фудзияма диэки Камакура, ой, Кавагучико диэн сир баар, Токиоттан 2 эрэ час айаннааһын. Уонна Фудзияма аттыгар обязательно традиционный рюкан диэн отельга тохтоотоххутуна туох хасыар да түнүкнэрдэххитинэ Фудзияма көстөр завтрактыаххытын сөп. Отеллер наһаа ыарахан буолахта. Ол вариант ныр элбэх тугу баар булуоххутун сөп. Боростой да хостеллар да бааллар, ыарахаттар да бааллар. Бартын приложениенан көрөн сыаналаан легко арендовать. Чэ оннуттан видаҕа махтанабыт. Маны кэлэн биһиэхэ Япония олоҕун дьаһаҕын биһиэхэ сырдаппыккар. Японияны өссө даҕаны үөрэтэр этэргэ арыйа турун диэхпин баҕарабын. Онуттан бэйэҥ эмиэ блог оҥороҥҥун, ол социальный ситимнэргэ холобур баҕар элбэх киһи барыан баҕарабын. Японияны көрүөн баҕарар. Онуттан күүс-көмө буолан диэн эрэнэбит. Онтон инникитин өссө дьолу-соргуну, ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.